Kumpul ini, pepes kali enak kan makan nyamuk. Pusing gua, nyamuk muter-muter dari kepala. Kena. Lu gue liatin dari sono lu, lagi tepok-tepok aja lu. Tepokin apaan sih? Nyamuk. Kalau pusing banget, nyamuk muter-muter dari kepala. Siapa emang lu? Punya duit, anak sekolah pengen biaya gede, lulusan. Semua orang juga, Ren, pada punya urusan, Ren. Iya juga sih, John. Nah, itu lu tahu. Ngomong-ngomong, jadi preman enak sih, John. Enak lah. Tinggal ladang sini dapat duit, ladang sini dapat duit. Pokoknya enak, Ren. Lah iya ya, John. Enak juga ya. Gua mau dah jadi anak buah lu. Lu berani gak ntar kalau gua suruh ngambilin jatah gua? Tapi gua berani, John. Kalau ada apa-apa, kan gua bisa nyebut nama lu, John. Lu berdiri di situ, Ren. Gua mau ngeliat postur badan lu dulu. Ini orang kira-kira takut gak sih, Ren, sama lu, Ren? Lu begini banget sih, Ren, gaya lu, Ren. Tapi gak apa-apa, Ren. Lu gua jadi anak buah gua. Pokoknya orang kalau udah ngeliat lu pasti takut. Karena ada gua di sini, ya kan? Nih gua harus gua rubah lu. Gaya penampilan lu, Ren. Lu harus pakai sepatu, pakai baju-baju singlet lah. Ntar lu pakai apalah di pala lu ya. Gua terima lu sekarang lu. Jadi gua diterima nih, John. Itu sono. Lu pulang dulu ganti pakaian. Iya deh, John. Gua pulang dulu. Gila, belum jadi anak buah goblok yang minta ampun. Lama banget gua suruh nunggu di sini dari tadi. Hah, dia tuh. Ya, ya juga lo. Cuman ya iya dah. Gimana, John? Serem gak gua? Bisa nih, bisa. Lu bisa nakut-nakutin orang nih. Mantep. Udah sini duduk lu. Gua lagi pusing nih. Kenapa, John? Gua lagi nggak punya duit. Gua kesel sama si Roy. Itu bocah nyutang sama gua 500.000. Kalau gua tagih tasok-tasok mulu, Ren. Tapi gua sih nggak apa-apa dah kalau soal si Roy mah. Ntar urusan gua tinggal lagi. Karena ini gua lagi nggak punya duit nih. Udah, tugas pertama lu sekarang, lu cariin gua duit sono. Nyari duit mana, John? Lah malak lah. Gimana sih lu? Kan lu jadi preman sekarang. Malak di mana? Serah lu. Lu mau malak di mana juga, yang penting lu pulang bawa duit buat gua. Ya dah. Goblok banget punya gua. Makanya pakai bingung. Dapet, John. Goblok lu. Juang malak situ aja kagak dapet lu. Gua nggak mau tahu. Pokoknya lu kalau belum dapet duit, jangan balik ke mana dulu lu. Iya, John. Goblok banget lah anak gua. Ngapain lu duduk sini sendirian? Apa lu? Gaya juga lu lagu lu. Kenapa lu nanya gua? Nggak takut tuh sama gua. Kayak bisa? Udah duduk sini. Dari mana lu? Dari depan, habis malak-malakin. Malakin siapa? Ya malakin orang lah. Masa kambing parakin. Berani lu? Ya berani, gua kan sekarang anak buah si Jono. Buset, yang bener. Ya iyalah, lu sekarang harus takut sama gua. Buset, gua harus takut sama lu. Ya mestinya. Ah, kebetulan gua ada perlu sama lu nih. Perlu apa lu? Sini gua bisikin. Ya. Yaudah nih, gua kasih. Punya bos begitu memang rese. Duluan gua ada nih. Ya, makasih ya. Oke. Senyum-senyum lu. Jan, 100 Jan. Bujuk, cuman 100, goblok lu. Malah dari tadi cuma dapat segini. Gua nggak mau tahu. Pokoknya lu nyari lagi. Kalau belum dapat lu, jangan pulang kemari lu. Udah sini, gua udah sakit banget ini, capek. Jangan lu. Pokoknya gua mau tahu, harus dapat lebih banyak dari ini. Ya udah, gua nyari lagi. Goblok banget tuh. Lah, ini bocah balik lagi nih. Ngapain ini? Bang Roy, kurang. Cepet lagi. Wah, bener-bener si Jono mah dah. Ah, udah dah. Nih. Bang Roy, makasih. Ya udah. Sekira dia mah kacau dah. Gua punya duit itu-itunya dipinta juga. Jono juga nih gara-gara ini. Udah habis dah duit gua dah. Iya, kali 100 nih. Nah, ini lu pinter lu, nyari duit cepet namanya nih. Lulus lu. Ya iyalah, siapa dulu? Ready. Sombong dah. Bos, lapar nih. Nah, sono lu pulang, balik, makan di rumah lu sono. Kita gua beli nasi. Sono pulang. Ya ilah, masih kurang lagi. Kemana lagi nih ya? Gua cari tambahnya ya. Nah, kebenaran nih ada lo. Kenapa, Jon? Gua mau nagih utang. Gua lagi perlu sama duit nih. Lu gimana sih lu? Utang kalau dibayar-bayar lu. Lah, lu mau nagih utang sama gua? Nah, iyalah, kan lu punya utang sama gua gope. Iya. Bukannya gua udah kasih, Jon. Sama si Redi. Katanya suruh lu. Udah diganti. Kapan gantinya? Udah, Jon, belum lama baru gua kasih tadi. 2 kali malah ketemu gua. Bujuk. Berarti 2 kali nyetor ke gua, duit dari lu, Roy? Nah, iya. Sialan, man. Bocah. Padahal gua kagak nyuruh lagi ke lu. Sialan gua, dikerjain sama si Redi nih. Nah, gua nggak tahu itu urusan lu sama dia. Udah gua pulang deh. Ya, begitu, Bang. Udah. Awas tuh. Kurang ajar nih anak gua begini nih. Yang dia gua sekarang mau kenyang nih, akan gua sampai 2 piring. Jadi di situ loh. Jangan duduk, pokoknya di situ. Apa Jon? Gua suruh diri. Dah, lu anak gua paling pinter lo. Siapa dulu Jon? Ready. Lu gua suruh malak, ngapa jadi nagih utang sama si Roy lu? Mau gimana lagi Jon? Gua malak sono kesini nggak dapet. Ah lu. Goblok lu. Action. Ah, kebetulan gua ada perlu sama lu nih. Perlu apa lu? Sini gua berisikin. Berisik gila-gila. Action. Iya juga sih John. Dah, lu anak gua paling pinter lu. Siapa dulu John? Ready. Lu ngapa gua? Action. Mau gimana lagi John? Action. Tapi gua berani John. Lupa. Iya, belum lah. Action. Gua malak sini sono. Gua kena deh. Ya, action. Ya iyalah, siapa dulu? Ready. Nah, gini aja lo. Gua lagi perlu nih. Bukan preman sini gua. Kalau lu pengen kalah jangan cerita gue.